Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 January ni 23 tlawngkai nili ni sim lam ahcun Ukraine do awknak bansan dingin Donald Trump in Russia ralrinnak a pe. Mexico ramri ah security ralkap 1500 an kuat cih ding. US ramleng tlangbawi in diplomacy le rampi hamṭhatnak kan ret thupi bik ding tiah a rel. US ram sung ih China le EU thilri lut pawl parah Pu Trump in siah ṭhan a tum timi American thuthang hlirhlang le Los Angeles saklam ah kangmei thar dang a suak ti thuthang pawl kan run than ding. Ramsung thuthang le tualsung thuthang cu a remcaan le sim deuh ah kan run than sal ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Ukraine do awknak bansan dingin Donald Trump in Russia ralrinnak a pe. Russia President Vladimir Putin in Ukraine ram a do rero hi matlap nei lomi ral do a si ih a bansan lo asile nitlaknak ram lam ih Russia thilri lut pawl phihsak a si ding ih thilri lut le suak hrang siah ṭhan a tuar cing ding tiah mizan ah khan US President Donald Trump in lailan takin a rel vulvo. American President a ṭuan ni hnihnak ah social media ihsin Russia President Putin a vun hro cih. Russia par ih duhsia le tinat tum hrimhrim a si lo thu, leitlun ralpi pahnihnak lai ih Russia in politics zawng ih America a rak bomnak khal an cinken ringring ding thu a rel tel. Asinain a ram veng hnen Ukraine kum thum deuhthaw ram a nawrtu Russia ram hin a ram nawr ral do hi a bansan a cu thlang tiah US President Donald Trump cun a ngan. Sumtuahnak lam ih tlase cuahco Russia le an President Putin cu remcannak hleice a pek ding thu khal a rel ih a san um lomi kah awknak cu bansan thlang aw. Boruak hi tu hnakin a se sinsin ding ho khaw tiah Trump cun Truth Social timi social media cahmai ah a ngan. Caan rei lo te sung ih lungkim tlannak kan neih thei lo asile thilri lut suak le siahlak lam ih hremnak ton ti bak lo hi hril ding dang a nei zik lo tiah President Trump cun hro phah lem phah si paukhauh takin a rel. Mexico ramri ah security ralkap 1500 an kuat cih ding. US States thlanglam ramri kilhimnak bawmtu dingah US ralkap headquarter hmun Pentagon ihsin ralkap thazaang 1500 an ret cih ding thu US kilhimnak lam ih ṭuanvo neitu pawl in an rel. President Trump ih ṭuanvo a lak thawk vete ih order a suah cihmi a hnak doh ringringtu ramri ihsi ra zun lut pawl khamnak President thusuah a tuahmi dungthlun in US kilhimnak lam hmunpi Pentagon cun hmalaknak ding an rel fel cih ve. Tuiṭum ramri ih ralkap thazaang ret ding thu ih order ca hminkhentu ding hi a langte ih kilhimnak tlangbawi ṭuantu Robert Salesses a si hmel ih ziang ralkap bik an kuat ding ih khui cekci ah an ret ding ti cu fiangten thusuak a um hrih lo. A ralkap thazaang zat ding khal danglam thei a si lai. American thuanthu ah ralkap hi dan kenkawhnak lam ih an hrawlawk dah lo ruangah tuiṭum te hi dan kenkawhnak lam hna an cem kei maw ti cu kan rak ngai cang hrih pei cu. Tui Mexico ramri tluan ih ralkap thazaang ret ding thuhla ah zo in hma a la ding ih zo pawl an feh ding ti cu a cipciar ih thusuah a um hrih lo. Curuangah an hmin an rel lang hrih lo. US ramleng tlangbawi in diplomacy le rampi hamṭhatnak kan ret thupi bik ding tiah a rel. American President Donald Trump in a ṭam hnihnak ṭuanvo a lak thawk rualin ramleng lam tlangbawi thar Marco Rubio cun US ih ramleng lam dawrnak thu ah American rampi hamṭhatnak ding hi thupi bik ah kan ret ding tiah tlawngkai ni thum ni ah a rel ve cih. President ih a nominate mi cabinet member ding nominee lakah Rubio hi Senate asilole Kawlram ṭawng cun a ṭhet hluat daw in an nemhnget hmaisa bikmi a si ih US rampi aiawh ih ramleng dawrtu tlangbawi chief diplomat dingah ṭuanvo a la cih. US rampi chief diplomat Rubio hin America in ramleng dawrnak ih a sumpai hmandan le tuahṭuannak pawl step thum in a zohfel hmaisa ding tiah a hmalak dan ding mission a phuansuahnak ah a tarlang. Cui thu pathum a timi cu America rampi a him sawn thei kei maw? America rampi a cak sawn thei kei maw? America rampi a neinung sawn thei kei maw? Timi thulu pawl an si ding. US rampi sumtuahnak le ṭhansohnak kekar a sawt sin theinak dingah cun ramleng dawrnak tlangbawi zung hin fehdan keel thlun hnohno men loin ruahdan thar, zangkhai vauhvau, nehsawh tak le lailan tak ih hmalaknak ding khua kan khang thlang ding, tiah tlangbawi Rubio cun a rel. Cuih dinthar salnak ding hrangah cun thil hrekkhat cu ngai pawimawh hmaisa ih neih an ṭul ding ih thu hrekkhat ve thung cu helhkam tuk lo ding an si hmel ih hmalaknak hrekkhat tla cu bansan rori ṭul khal an um hnuaihni ding, tiah a rel. Sirhsan nei lo le dan lo ih US ram sung ra lut kham ding timi President ih thukam cu ramleng tlangbawi Rubio hin a vun thailang tel. US ram sung ih ramlengmi lakluh tha rak pek asilole cuvek ding ih tuahnak cu ramleng lam tlangbawi zung cun a tuah nawn lo ding thu tlangbawi Rubio cun fiang tein a rel. China le EU thilri lut parah Pu Trump in siah ṭhan a tum. US President Donald Trump in EU sungtel ram pawl ihsin US ram sung ih thilri ra lut pawl parah siah tam deuh in an lak thlang ding thu a phuang ih February ni 1 ni ihsi tal khi cun China ram ihsi ra lutmi thilri parah siah lakmi zatek 10 ih a ṭhan thlang ding thu a rel. China hin Mexico ram le Canada ram ah fentanyl rit theih si a tolh luh rero ruangah China thilri parah siah zatek 10 ṭhan in kan la thlang ding, tiah Pu Trump cun tiamkamnak a neih ni thaisun ah The White House sung ih Oval Office ihsin a phuang a si. European Union le America karlak ih sumdawnnak ahcun khingkhai rual lonak pawl cu kan sawirem ding, tiah a rel. EU hin US thilri hi a lei ding tlukin a lei lo ih EU sungtel ram ah US thilri lak luhmi a mal, tiah a rel. Hi thil sawiremnak ding ahcun EU ram pawl parah siah lak tam a si lo ceng le EU hin America ih tialh thei le gas pawl tu hnak ih an dawr a ṭul ding, tiah Pu Trump cun a rel. Ziangtik ihsin siah lak nan ṭhan thok tum ti ih media reporter pawl ih thu an suh tikah February ni 1 ihsin hmalak thok an tum thu in a sawn. February ni 1 ni ihsi thok in Mexico le Canada cu siah zatek 25 ih an ṭhansak ding thu President Trump cun a rel. Mexico, Canada le China ram hi US ram ih thilri tolh lut tam bik ram pawl an si. Los Angeles saklam ah kangmei thar a suak. California kangmei pasarih lakih a tangmi pahnih an phalh fel thei hlanah Los Angeles saklam kau Castaic ah kangmei dang a suak lala. Tuizing cu zing thawh veten hi Castaic kangmei hin leitlun thuthang cahmai pawl cu a luah neh nasa. President thar le tlangbawi thar pawl ih hmalak dan pawl thawn, kangmei thawn, tulai cu leitlun media hmuahhmuah cu US ram lam an hoi thluh ti sehla a sual tam lo ding. Tu hi thuthang ka timtuah rero lai tiangah ekah 9400 luan a kang zo ih khuasung le inn cu a siatsuah hrih lo. Tui kangmei hi a hmin ah Hughes kangmei tiah an ko ih Castaic tili kiang ih tlawngkai ni thum ni zinglam nazi 10 le minit 53 ih kangmei suak thok a si. Mi 31,000 cu an inn le lo tlansan ih sahimnak hrang tlansuak dingah thupek an suah cih. A dang mi 23,000 khal tlanman ih rak timtuah cia dingah ralrinnak an pe, tiah Los Angeles County ih Sheriff Robert Luna in thuthang latu pawl hnenah a rel. Kar lo te ah ekah 9400 lai a kang cih mainak san cu a hmunram a hul ih a ro tuk hlei ah thli a rak hran bet tikah control theih lo rori in mei alh in a kah kual vivo, tiah Los Angeles County ih meiphal bu hotu Anthony Marone in thuthang latu pawl hnenah a sim. Kan ti thei zat hnakin nasa in si ṭan kan lak. Asinain meilam kan sial thei ngaingai hrih lo ih kan phal neh lo rori a si, tiah a rel. Hramthok tlawng, Lailak tlawng, Suakthawn tlawng le Phunsang tlawng tampi cu animal shelter an ti ramsa pawl ih beunak dingah an rak kawlawngter thluh. Castaic le Valencia ih sungkua tam zet cu Jim le Phunsang tlawng ah an beuter fawn. Lungphang cak khai ih tlan sukso an tam ih ril thei mawng deuh hlir an si ruangah lamzin an khar hmar thluh ti si. Los Angeles kangmei hi kum thar pek January ni 7 ni sin a rak pok thok ih tuini hin ni 16 rori a awh thlang. A hlan ih kangmei lakih nasa bik le nekhortu Eaton Fire an timi hi zatek ih 91 hrawng cu an phalh thei zo ih Palisade kangmei hi zatek ih 68 tluk an phalh thei. Culai lakah tu Hughes kangmei thar a ra suak lala si. Tuiṭum Los Angeles kangmei hi a thok ihsin tuini tiangah mithi an nemhngetmi hi mi 28 an si zo ih mi 22 lai cu an hlo lai. Cun ekah 40,000 rori a kang fai zo ih Milai cennak inn le building dang a zate kom in 14000 hrawng an kangral zo. Tuisun tiang ih tuiṭum kangmei in a siatsuahmi zate ih sunralmi zat hi US dollar in billion 250 ihsin 275 karlak si ding hrawngin an ruat. Tuizing ihsi a suak thar lehmi Los Angeles saklam ih Hills kangmei hi a hliau in a kiangkap a kah cak zet ih duh um lo zetmi cu a hmunram ih thlihran dan speed hi thuthang kan timtuah lai ah hin nazi pakhat ah peng 42 tluk hrawngin a cak ih nazi pakhat ah peng 60 tluk hrawng tiangin a cak so thei, tiah nikhualam mithiam pawl cun an simkhal. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Tualsung thuthang, ramsung thuthang le leitlun thuthang tharhlam pawl thawn tonawk lohli kan zuam pei. Nan zaten zanriah ei thaw uh le.